Zaj dab neeg no muaj lub npe hu ua Huab Tais Nplog Ntxhw thiab Hauj Sam. Puag thaum ub uas nyob ntuj sua teb tom qab, huab tais Nplog muaj ib co hauj sam, nws cov neeg niaj hnub nqa mov mus rau hauj sam noj. Muaj ib tag kis ib tug thawj hauj sam noj nws cov mov tsis tas, nws txawm muab cov mov los puab tau ib tug ntxhw peb lub taub hau. Nws txawm nqa niag ntxhw uas muab cov mov nplaum ntawd mus hawm huab tais Nplog lauj. Ces huab tais Nplog txawm cem niag thawj hauj sam ntawd hais tias, Yam, kuv ua huab tais tau ob tiam peb tiam li no, twb tsis muaj ib tug neeg nqa ib thooj mov nplaum puab tau lub taub hau ntxhw li no tuaj hawm kuv. Nyem no koj nyuag hauj sam no, koj paub nyob qhov twg muaj ib tug ntxhw muaj peb lub taub hau no, koj sim mus nqa kom tuaj rau hawm kuv seb. Nyem no mas koj yeej meem mus nrhiav kom tau tus ntxhw zoo li no los rau kuv nawb. Yog koj mus nrhiav tsis tau mas kuv cia li muab koj kaw xwb ntag. Ces thaum ntawd tus thawj hauj sam tsis pom qab yuav ua li cas lawm lauj. Nws txhaum lawm ces nws lam teb hais tias, Txiv huab tais, tus ntxhw peb lub taub hau no yeej muaj. Huab tais hais rau nws tias, Yog muaj tiag koj txawm mus nrhiav kom tau los rau kuv lauj. Koj yuav mus nrhiav pes tsawg hnub pes tsawg hmo mas? Thawj hauj sam txawm teb hais tias, Au, ntshe kuv yuav mus peb xyoos thiaj yuav mus nrhiav tau lauj. Huab tais hais tias, Au, yog koj mus peb xyoos no mas cia kuv muab peb plhom nyiaj rau koj tso. Koj yeej meem mus nrhiav kom tau los rau kuv nawb. Ces tus thawj hauj sam ntawd txawm nqa peb plhom nyiaj ntawd mus noj, mus nrhiav lauj, nws mus thoob teb chaws daim av Nplog, tsis pom muaj txog ib tug ntxhw peb lub taub hau li ntawd li lauj. Ces nws txawm mus pom ib tug nyuag poj ntsuam nyob pem ib lub qhov tsua. Nyuag poj ntsuam ntawd txawm noog niag hauj sam hais tias, Ua li koj mus dab tsi os me tub? Tus thawj hauj sam thiaj li teb tus poj ntsuam ntawd tias, Au, yog kuv tuaj mus nrhiav tus ntxhw uas muaj peb lub taub hau xwb, rau qhov huab tais Nplog cov neeg nqa mov tuaj rau peb noj, muaj ib hnub peb noj tsis tas cov mov, ces kuv txawm muab cov mov ntawd puab tau ib tug ntxhw muaj peb lub taub hau. Kuv txawm nqa tus ntxhw uas muaj peb lub taub hau ntawd mus hawm huab tais Nplog. Nim no huab tais tseem yuav kom kuv mus nrhiav kom tau tus ntxhw ntawd los mas thiaj li tag. Yog kuv mus nrhiav tsis tau ces nws yuav muab kuv kaw xwb no, kuv thiaj li tuaj ntawm no. Niag pog ntawd txawm teb rau hauj sam hais tias, Au, teb chaws no mas tsis muaj li lauj. Yog koj yuav mus nrhiav tus ntxhw peb lub taub hau ntawd los rau huab tais Nplog mas tsis muaj li nawb. Ua li mas kuv los hlub koj thiab, cia kuv muab kuv tus pas nrig no rau koj. Kuv tus pas no mas koj nqa mus, koj tsis txhob lam muab taw rau tib neeg lauj. Yog koj taw tau hauv paus no mas neeg yuav tuag, yog koj taw tau ntsis mas neeg rov qab ciaj tuaj nawb me tub. Ces tus thawj hauj sam ntawd txawm tau niag poj ntsuam rab niag pas nrig lauj. Niag poj ntsuam txawm hais ntxiv rau hauj sam tias, Me tub, yuav kom koj tau tus ntxhw peb lub taub hau ntawd mas koj ncaj qha qhov no lawm puag tim cov niag huab daj daj puag tid. Tej zaum yuav tau los tsis paub, tsis tau los kuj tsis paub. Koj mus txog tid muaj neeg koj nug lawv, ces koj yuav paub xwb. Ces tus thawj hauj sam ntawd txawm tsis nrees mus rau puag tim qhov huab daj daj lawm lauj. Mus txog tid os, cas tsis yog neeg ntiaj teb lawm, nws yog nws ib co neeg lawm lauj. Tus huab tais uas nws kav thaj av ntawd tus tub tab tom tuag, lawv tseem nyiav zom zaws tus hauj sam mus txog. Nws txawm noog cov neeg ntawd hais tias, yog vim li cas lawv yuav nyiav ntsuag qees li ntawd? Cov neeg ntawd thiaj li teb tias, Au, yog huab tais tus tub tuag lawm, nws hlub nws tus tub heev li, ces tas ntiaj teb tib neeg thiaj li tuaj quaj tuaj nyiav. Hauj Sam txawm hais tias, Au, yog li ntawd no mas nej sim lam mus hais rau huab tais seb puas kam. Yog huab tais kam no, kuv sim lam mus tsa seb puas tau nws tus tub, seb puas yuav tau lauj. Muaj ib tug neeg nyob rau hauv lub tsev ntawd txawm khiav khiav mus hais rau txiv huab tais. Ces txiv huab tais thiaj hais tias, Au, yog leej twg tsa tau kuv tus tub mas kuv yuav muab dab tsi los kuv yuav nrhiav kom tau rau nws tiag. Nej sim mus hu nws los saib. Nej hais rau nws tias yog nws tsa tau kuv tus tub mas nws yuav yuav dab tsi los kuv yuav muab kom tau rau nws os. Lawv thiaj khiav khiav mus hu tau tus Hauj Sam ntawd tuaj txog. Huab tais thiaj hais tias, Me tub lauj, yog koj pab tsa tau kuv tus tub sawv rov los, mas koj yuav dab tsi los kuv muab tau rau koj. Koj yuav nyiaj yuav kub yuav nyuj yuav twm los kuv yuav muab kom tau rau koj lauj. Hauj Sam txawm teb hais tias, Au, me txiv huab tais, xyov yuav tsa tau los tsis tau thiab. Luag mas hais tias yuav tsa tau ntag no. Yog li mas kuv lam pab koj tsa seb puas yuav tau xwb lauj. Ces tus Hauj Sam ntawd txawm muab tus pas nrig los twb nkaus na has, huab tais tus tub ciaj kiag lawm tiag lauj. Huab tais mas zoo siab tag nrho, huab tais txawm hais tias, Au, ua li me tub, koj yuav yuav dab tsi los pauj koj tus txiaj tus ntsig uas koj tau pab kuv los lawm. Hauj Sam txawm teb hais tias, Au, kuv tsis yuav dab tsi, tiam sis kuv tus huab tais Nplog, nws cov neeg nqa tau ib co mov tuaj rau peb noj. Muaj ib zaug kuv noj tsis tag kuv cov mov, kuv txawm muab cov mov no los puab tau ib tug ntxhw muaj peb lub taub hau. Kuv txawm coj mus hawm huab tais, nim no huab tais tseem kom kuv nrhiav kom tau tus ntxhw peb lub taub hau ntawd xwb, mas kuv thiaj tuaj nrhiav tus ntxhw txog ntawm no xwb. Ua li nyob ntawm no, qhov twg muaj tus ntxhw muaj peb lub taub hau ntawd, mas koj ua txiv qhia rau kuv es kuv yuav mus nrhiav kom tau tus ntxhw ntawd xwb. Txiv huab tais txawm hais tias, Au, me tub lauj, tus ntxhw peb lub taub hau ntawd mas nyob ntawm no yuav tsis muaj nawb. Tsuas muaj nyob ceeb tsheej teb xwb. Yog koj yuav mus muab xwb, ntshe koj yuav muab tsis tau nawb. Koj twb tsa tau kuv tus tub sawv lawm, kuv zoo siab heev. Cia kuv mam tso kuv cov neeg mus muab los rau koj xwb. Tiam sis yuav mus ntev lawm me tub, ntshe yuav yog li peb lub hlis thiaj li rov los txog. Saib koj ua tub koj puas yuav maj kev xwb. Hauj Sam txawm teb hais tias, Au, ntev li cas los xij peem os txiv, tsuav yog tau xwb. Ces Hauj Sam txawm nrog txiv huab tais nyob ntawd lauj, nyob nyob huab tais txawm tso neeg mus muab. Cov neeg uas txiv huab tais tso mus ntes tus ntxhw peb lub taub hau ntawd twb mus tau peb lub hlis tseem los tsis tau txog thiab. Cia twb tau rau lub hlis mam li los txog, ces txawm hnov los ua ntej hais tias, Au, tus ntxhw peb lub taub hau ntawd mas ntes tau lawm tiag lauj. Txiv huab tais txawm hais rau tus thawj Hauj Sam ntawd hais tias, Au, me tub, xov los txog lawm hais tias tus ntxhw peb lub taub hau ntawd mas ntes tau lawm, tseem los tsis tau txog xwb. Ua li mas kuv yuav nrog koj zoo siab lawm thiab nyaj yuav tsis nkim koj lub caij lawm lauj. Hais tias tshuav peb lub hlis saum toj no thiaj li los txog es koj ua siab ntev nawb. Yawg Hauj Sam nyob tos tau cuaj lub hlis thiaj li los txog. Ua ciav los txog mas muaj ib co neeg cab ib co maum ntxhw ua ntej, ho ib tug neeg caij rawv ib tug ntxhw muaj peb lub taub hau lawv qab. Caij los txog mas tus txiv ntxhw ntawd zoo nkauj heev li lauj. Ob tug txwv tuaj rau ob sab, ib tug tuaj rau nruab nrab ntag lauj. Ces huab tais kav teb chaws ntawd mam li muab los hawm rau tus Hauj Sam. Tus thawj Hauj Sam ntawd thiaj mam li caij tus ntxhw ntawd los, thiab cab cov maum nrog. Ces Hauj Sam coj los tau peb xyoos kuj tseem los tsis tau txog. Ua ciav txawm siv hnov mus rau huab tais Nplog hais tias, Au, thawj Hauj Sam mus nrhiav tau tus ntxhw peb lub taub hau ntawd lawm tiag lauj. Huab tais nyob Moos Loob mas nim ua hmoov loj loj tos tus Hauj Sam. Huab tais thiaj li hais tias, Au, zaum no yog tus thawj Hauj Sam no tseem mus nrhiav tau tus ntxhw peb lub taub hau los rau kuv lawm thiab, Nyaj kuv yuav tsis poob teb poob chaw lawm lauj. Ces hauj sam caij tus ntxhw los tau peb xyoos thiab peb lub hlis thiaj li los txog rau txiv huab tais Nplog. Huab tais mam li coj tus ntxhw ntawd mus hawm rau hauj sam. Nws txawm hais tias, Ntshai nyem no yog lub ntuj pab lub teb pov thiab. Kuv no niaj hnub nqa mov tuaj rau nej noj, cas noj tsis tas yuav muab puab ua ib tug ntxhw coj tuaj hawm kuv li no. Zaum no koj yog tus thawj hauj sam, koj ho mus nrhiav tau tus ntxhw peb lub taub hau no los rau kuv lawm. Nyob rau kuv lub teb chaws Nplog no, kuv yuav foom koob pub hmoov lus zoo rau koj hauj sam, kom muaj mus li tsis pub poob kiag, kom tsuas teev hauj sam mas tsuas muaj mus ntxiv xwb. Ces huab tais thiaj tau tus ntxhw ntawd los yug. Nyob nyob huab tais laus laus lawm, nws yuav tuag, huab tais txawm hais tseg hais tias, Nyem no kuv yuav tuag, ua li mas kuv tseg tus ntxhw nyob xwb. Yog thaum twg tus ntxhw yuav tuag, nws yeej yuav ntaus tsis tau ib tug me nyuam cia zoo li nws lawm. Nej yuav tsum muab tus ntxhw no los sau tseg rau hauv ntawd. Nyob rau hauv kuv teb chaws Nplog no, mas tsim txiaj tsuas yog tus ntxhw no xwb. Nyob rau ntiaj teb no yuav tsis muaj, kawg nyob rau ceeb tsheej teb thiaj li muaj xwb. Ces huab tais hais li ntawd tag tsis ntev nws txawm tuag lawm. Huab tais tus tub thiaj sawv los ua huab tais. Nws nyob nyob tus ntxhw laus laus lawm yuav tuag, tsis muaj ib tug me nyuam yuav los hloov tus txiv li. Ces tus tub thiaj li muab duab thau los kos rau hauv ntaub ntawv tseg xwb. Ces tus ntxhw tuag lawm, huab tais Nplog txawm ua ib lub hmoov loj loj los hawm niam ntuj thiab txiv ntuj tias, Au, nyem no tus thawj hauj sam no nws mus muab tau tus ntxhw no puag qab ntuj daj los. Huab tais laus tseem mus txais puag ceeb tsheej teb los, thiab nws kuj tseem yog tus txiv los ntaus cov maum coob ua luaj, ho tsis tshwm ib tug noob kiag. Mas nyem no tus ntxhw yuav tuag, kuv txiv yeej hais tseg kom thau duab los cia, ces kuv yuav ua raws li kuv txiv hais tseg. Mas nyem no los rau ob peb tiam thiaj li muab daim duab los thau rau hauv ntaub, ua cia los kav Nplog teb, thiaj muaj tus ntxhw peb lub taub hau nyob rau hauv tus chij. Tus ntxhw ntawd mas thaum ub yog tus thawj hauj sam mus muab los, nyem no nyob rau hauv Nplog teb thiaj li muaj hauj sam coob coob kawg li. Zaj dab neeg huab tais Nplog ntxhw thiab hauj sam los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj. Ua tsaug ntau.